guys, jadi kita mau buka makeup-makeupan. Ada datang nggak ya? Nih, ada datang tuh. Sini. Makeup ala apa, Dek? Udah mau. Aku mau kita mau kata tiba-tiba aku mau udah ali. Udah cantik. Oke, yang pertama kita pakai yang bedak ya. Iya. Ini bedak ya guys. Kita buka dulu. Iya, bagus lauta ajaib. Sini mana Dek? Sini. Merem. Asli. Payah guys, ini caranya guys. Bim, salabim, agrak. Kadang salabim ada guys, Papa Burim. Cantik nggak Dek? Hati. Sini lu Dek. Ini udah Rami. Oke, aku Rami. Saya gak ada, jadi ada Papa Burim aja. Aku ada. Udah, nanti aja. Oke, bedak selesai. Sekarang kita lanjut ke sini. Ini guys, karena ini natural warna apa? Itu sama Ini aja nih. Nah, ini sama sini. Beda glitter. Sama. Ini. Kami nih. Ini ya. Coba aja kita campur aja. Merem. Kita cepetin aja. Masih marem. Lihat baju tuh. Lihat ya. Terus kita kasih kayak glitter. Udah merem aja. Nama itu. Iya, enggak. Telat. Kita apa ini? Merem lagi. Iya. Merem. Setelah pakai ini, kita akan lanjut ke sini. Sama makeup lipstick aja. Mangkem. Salah guys. Nih guys, sudah belum sih. Ini masih udah eyeshadow ini apa? Dan aku kasih dia mainan supaya dia gak basah. Kita mau mascara dia lagi. Nanti kita pakai pasaran supaya bling. Dek. Nah, kayak biasa jangan merem. Tata. Anak. Oh. Yang bener aja ini gak usah pakai ini mascara guys. Soalnya kata mama gue kalau mascara tuh gak boleh pakai anak-anak, jadi pakai vaselin aja. Kalau jika belajar part 2, dadah. See you.